El comelenguas nocturno. En un pequeño pueblo rodeado de vastos campos, una leyenda aterradora comenzó a circular entre sus habitantes. Se decía que durante las noches más oscuras, un ser siniestro conocido como el comelenguas acechaba los establos, buscando ganado desprevenido. Las primeras señales de su presencia fueron descubiertas por un granjero al encontrar su rebaño visiblemente alterado y murmullos de terror entre los animales. Con el tiempo, el miedo se extendió a lo largo de los pueblos vecinos, cada uno compartiendo historias escalofriantes de encuentros con esta criatura misteriosa. En el tercer ataque, los aldeanos notaron un patrón perturbador: las lenguas del ganado desaparecían sin dejar rastro. La paranoia se apoderó de la comunidad, y la gente evitaba salir por la noche, temerosa de encontrarse con el comelenguas. Los esfuerzos por atrapar al depredador nocturno fueron en vano. Algunos afirmaban haber oído susurros malévolos en la oscuridad, mientras que otros describían sombras indescifrables acechando en la periferia de sus campos. Un anciano del pueblo recordó una antigua historia sobre un pacto oscuro hecho en el pasado, lo que generó rumores de que el comelenguas podría ser una entidad vengativa. Los intentos de desentrañar el origen de esta leyenda solo alimentaban el pavor que envolvía la región. A medida que las noches pasaban, el miedo se intensificaba. Los lugareños comenzaron a sellar sus establos con amuletos y rezos, pero las desapariciones continuaban. El comelenguas parecía burlarse de los esfuerzos de la comunidad por proteger a sus animales. Finalmente, un valiente granjero decidió enfrentarse al comelenguas. Equipado con una linterna y coraje, se aventuró en la oscuridad de la noche. Sus gritos resonaron en el silencioso pueblo, pero nunca regresó. Los aldeanos, aún más aterrorizados, se preguntaban si el sacrificio del granjero había aplacado al monstruo o simplemente alimentado su insaciable apetito. La leyenda del comelenguas se convirtió en una sombra permanente sobre el pueblo, marcando las noches con el eco de los lamentos de los animales y susurrando la amenaza inminente de la criatura que acechaba en la oscuridad. Silencio en la colina. En las colinas que rodeaban un apacible pueblo, una presencia ominosa comenzó a difundirse. Los aldeanos, dedicados a la ganadería, se enfrentaron a una serie de perturbadoras desapariciones entre sus rebaños, marcadas por una peculiaridad macabra: los animales afectados perdían sus lenguas. El rumor del comelenguas se expandió rápidamente, envolviendo la comunidad en un manto de temor. Las noches se volvieron inquietantes, y los pastores se resistían a adentrarse en las colinas después de la caída del sol. Un anciano sabio del pueblo recordó antiguas leyendas sobre un espíritu vengativo vinculado a la tierra. La gente empezó a sospechar que el comelenguas estaba relacionado con un oscuro pasado, despertado por la intrusión humana en las colinas. Las noches se volvieron más espeluznantes cuando comenzaron a surgir relatos de encuentros directos con la criatura. Testigos describían una sombra oscura que se movía sigilosamente entre los matorrales, dejando tras de sí un aire gélido y un silencio perturbador. Los esfuerzos por ahuyentar al comelenguas con amuletos y rituales parecían ser en vano. Los animales seguían desapareciendo, y el pueblo estaba sumido en la desesperación. Algunos decidieron abandonar sus tierras, mientras que otros optaron por permanecer y enfrentarse a la amenaza, sin importar las consecuencias. Una noche, un valiente pastor decidió rastrear al comelenguas hasta su escondite. Equipado con una linterna y su coraje, se aventuró en las colinas. Los aldeanos aguardaron con ansias noticias, pero el pastor nunca regresó. El silencio en la colina se volvió aún más espeso. Los aldeanos, atemorizados y derrotados, vivían en constante vigilancia, preguntándose si el comelenguas aún acechaba entre las sombras o si la tierra había absorbido su oscura presencia. La leyenda del comelenguas perduró, convirtiéndose en un recordatorio sombrío de las consecuencias de perturbar lo desconocido en las tranquilas colinas del pueblo. El susurro de la noche. En un remoto pueblo rodeado de bosques frondosos, una leyenda oscura emergió de las sombras: el comelenguas, una entidad misteriosa que se alimentaba de las lenguas del ganado. A medida que la luna iluminaba el paisaje, el susurro de la noche traía consigo el terror que se apoderaba de los corazones de los aldeanos. Las desapariciones de lenguas de ganado se volvieron cada vez más frecuentes, y con ello, el pánico se extendió como una plaga. Los habitantes del pueblo evitaban salir después del crepúsculo, temiendo el hambre insaciable del comelenguas. Se rumoraba que la criatura era una manifestación de la venganza de la naturaleza, castigando a aquellos que no respetaban la armonía del bosque. Cada noche, los aldeanos escuchaban susurros incomprensibles entre los árboles, alimentando la creencia de que el comelenguas acechaba en la oscuridad.
Los intentos por proteger al ganado mediante cercas y luces eran inútiles frente a la astucia del comelenguas. Algunos afirmaban haber visto destellos de ojos brillantes entre las sombras, mientras que otros describían una figura etérea que se deslizaba sin hacer ruido. En un intento desesperado por librarse de la maldición, los aldeanos buscaron la ayuda de un anciano sabio. Este les advirtió que el comelenguas estaba conectado al espíritu del bosque y que solo el respeto y la reverencia podrían apaciguar su ira. Una noche, un valiente pastor decidió enfrentarse al comelenguas. Armado con valentía y un lazo, se aventuró en el bosque. Los aldeanos aguardaron con ansias noticias, pero solo fueron recibidos por el silencio de la noche. La leyenda del comelenguas se arraigó en el pueblo, recordándoles la fragilidad de la frontera entre el mundo humano y lo desconocido. El susurro de la noche persistió, dejando a los aldeanos con la inquietante incertidumbre de si el comelenguas seguía acechando en las sombras o si había encontrado la paz en la profundidad del bosque.